Ulluni kingullerni naapisimasarsimanissinni eqqartukkasi ilagisimavaat inuussaatimut tunngasut, kulturimut tunngasut, atugarisatsinnik tunngasut. Kulturi tassaavoq qanimut avatangiisinut tunngasoq atisanut, nerisanut, najugaqarfinnut illunut, perorsaanermut. Kisianni aamma kulturi tassaavoq anersaakkut pissutsinik tunnganerusoq, tassa atuakkiorneq, erinniorneq, taalliorneq. Kulturitsinni aamma atalluinnartutut eqqartorpasi oqaatsigut. Taava massakkut ingerlaqqaartussaassuugut, soorunami inuuneq ingerlajuassaaq, aamma oqaatigineqartarpoq kulturi uninngisaannartoq. Suut kulturimut tunngasut massakkut ullumikkut atugarisagut ingerlaqqinnissatsinnut iluatinnartutut ilissi saqqummiukkusuppisigit? Siulliussava. Tassami soorunami eqqartorneqarsinnaapput iluatinnartut arlaqartut. Soorlu illit oqareersutit oqaatsit. Isumaqarpunga taakkua kulturit tunngaviisa annerpaat ilagisarigaat oqaatsit, taakkua kalaallisut oqaatsigut ajunngitsumik kalaallisut iluamik atornerittut ingerlanneqarnissaat kulturitsinni taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Allarpassuit taagorneqarsinnaagaluarput soorlu illit taagoreerikkatit. Kisianni aamma isumaqarpunga iluatinnartut ilagigaat soorlu oqaloqatigiittarnitsinni arlaleriaqalugu taasartagarput ilitsoqqussat siulitsinnit imaluunniit angajoqqaatsinni, aamma aatatsinni aanatsinnillu, tassanngaanniit aallaaveqartumik ilitsoqqullugit ileqqorisagut assigiinngitsut. Soorlu immaqa aallaqaatigalugu oqarsinnaavunga soorlu qanga kalaallit piliniartarnerat allatigut. Piliniarnermini qanoq peqqissaartigisarnerat, soorlu eqalunniarnikkut allallu eqqarsaatigissagaanni eqalunniarfiit qanoq atsigisumik paarineqartarput, peqqissaaqqissaarlugit, mingutsinaveersaarlugit. Taamaalillutillu ukiorparujussuarni atorneqaraluarlutik eqaluit allanngussanik immaqa amerliartuinnarlutik pisimallutik. Soorlu ullumikkut nalunngikkipput ima mingutsinneqartigilersimapput ilaatigut kuuit eqalueruttut oqaatigineqarsinnaallutik. Isumaqarpunga aamma tamakkuninnga taamatut qanga kalaallit ileqquinik pigiliussanik atuineq kulturimut atalluinnartoq. Eqaluinnaat eqqarsaatiginak assigiinngitsorpassuit eqqarsaatigaakka piniarnermut allanut tunngasut. Taanna aallarli. Ukua siulliullugu eqqaaneqartut sissi eqqaasaat oqaatsitsinnut tunngasut. Oqaatsigut qanoq ilillugit eqqortumik atornissaat anguniarsinnaavarput. Pasigamikkunu oqallittarnissinni eqqaasakkasi ilagivaat oqaatsinik akuerivallaarneq nalunniussimasoq. Oqaatsitta nakooqqusersornissaat qanoq ilillugu ingerlateriarsinnaavarput? Ullumikkut tamanna ajornakusoortorujussuuvoq, tassa nalunnginnatsigu kalaallit qallunaallu qanoq amerlatigisut aappariilersimasut qitorniulersimallutillu. Taamaalillutillu qitornaat amerlasoorpassuit kalaallisut oqalunnatik qallunaatuinnaq oqalullutik. Isumaqarpunga taanna oqaatsitta erliginiarnerannut akornutaasut annerpaat ilagigaat, soorunami ajorinianngilakka angajoqqaat taamaaliortut. Kisianni oqaatsigut ajunngitsumik pitsaasumillu qangatut atussagutsigit. Allatut ajornaqaat, tamatta kalaallisut oqaluttariaqarpugut. Kalaallit Nunaanniittut kalaallisut oqaluttariaqarput qallunaagunik allatulluunniit inuiaagunik. Taava aatsaat taamaalippat periarfissaqalissaagut oqaatsigut eqqortumik atornissaat ingerlatissallugu. Nalunngilarput taamatut qallunaat kalaallillu aappaa qitornatik qallunaatuinnaq oqaluffigisaraat. Taamaatillugu kalaaliararpassuit kalaallit oqaasiinik eqqortumik ilinniarnissaminut periarfissaqanngillat, imaakkami massakkut ima amerlatigilerput aamma kalaaliaq qallunaatut oqaluttut. Tamakkua qallunaaqqat qallunaatuinnaq oqaluffigisinnaallugit. Imaluunniit meeraannaanngitsut inuusuttut. Inuusuttut kalaallit aqqusinermut saneqqutilerlugit imminut qallunaatut oqaluuttut. Soorunami usornaqaat, uagutsinnut usornaqaat taama pikkoritsigigamik. Kisianni tamakkua atuutillugit radio Allallu qaammarsaaniutit atoraluartillugit kalaallit oqaasiinik pitsanngorsaavitsut. Tamakkua atortillugit iluamik oqaatsigut siulitta imaluunniit qallunaaqarpallaanngikkallarmat oqaatsitut pitsaatigisutut ilinavianngillat. Uanga aamma isumaqarpunga oqaatsitta atornerinut pingaaruteqartoq atuarfimmi ilinniartitaaneq. Uumeeraanit nalaani atuartuunitsinni tassami kalaallisut oqaatsigut ilinniaatigalugit atuarneq ilinnialeraangatsigu utertaaneq taamanikkut atortinneqartorujussuuvoq. Soorlu naqinnerit ilioruullugit, katitarlugit, utertarlugit taasinniarneqartarneri. Taamaattumik aamma isumaqarpunga oqaatsitta iluamik atorneqarnissaanut tamanna utertaaneq atuartitsissutigineqartariaqartoq. Suu, nalunngilarput atuakkiortulissuartut inuiannut allanut sanilliulluta peqanngilagut, atuakkiortulissuartaaneqarsinnaanngilagut. Aamma atuakkiortarneq nunatsinni ukiorparujussuunngitsut ingerlasimavoq. Taamaattumik malunnartarpoq taamaakkaluartoq kisianni oqaatsitigut atuilluarsinnaasut eqqarsaatigalugu oqaatsiminnik oqalunnerinnarmik atuillaqqissorujorujussuusut. Atuakkiat aamma tassuuna atuakkiat soorunami aqqutiginiarneqarsinnaapput atuarsinnaaneq. Ippassiamikkunni eqqartorneqartut kalaallit ilagaat atuakkiortugut kaammattorneqarput atuakkiortaqullugit, taava ikiorserniarneqarluta atuarisaasigut pitsanngorsagaviginiarneqarluta, taavalu kisianni apeqqutaanernut sooq taamaaliussuugut kia atuassagamigit kalaallisut atuarumasoqanngilaq. Taamaannerluni atuarusussuseq taanna tammavissimanerluni imaluunniit kinguariartorsimanerluni. Uanga atuinnaq isigalugu sualummik utoqqasaatsinni taamaammat. Ima inuusuttut qallunaatut atuarnermut nuannarisaqarnerusut kalaallit atuakkat soorlu uterfigivallaanngikkaat. Soorlu meeqqagut naatsorsuutigisinnaagutsigit apersutsereerput ilaallu ilinniarlutigit. Allat atuarumunngilai qallunaatut. Kalaallisut atuarusunngillat. Imminut oqartarput qallunaatut atuakkat ima nuannernerupput. Tassa ilaanni oqarfigisarpakka atagu nutseruteriaasigatsigu immaqa taamaalilluni. Uagut tamakku nuannerunartut assiliartallit soorlu nuannersunik pissuseqarput. Tamakkuluunniit utoqqartaminnik aliikkuttat. Tassa imaappoq ima isumaliorpunga uanga kingulliarsuit amerlanerusut qallunaatut atuarusunnerusut. Atuakkat kisianni uagut utoqqaanerusugut kalaallisut atuarumaluartorujussuuvugut sualummik suffeqartinngilarluni. Sualummik uagut utoqqaannguarama massakkut. Issakka iluaqutigisarput tamakkununnga. Aamma paasinnerusulluni soorunami atuakkat aqqutaapput. Aatsiivat. Uanga manna aamma isumaqatigaara suli utoqqasaanik nalitsinni atuarumasoqartorujussuuvoq kalaallisuunik. Allaallumi suli malunnartarpoq takussaallutillu atuakkanik nutaanik saqqummersoqarsimaartut kalaallisuunik pilernguttoqartarluni. Kisianni ullutsinni inuusunnerusut eqqarsaatigalugit aammami massakkut atuartut suli apersortinneqanngikkaluartulluunniit tamakkua eqqarsaatigalugit angerlarsimaffimminni aviisit, aviiseeqqat, allallu qallunaatut atuakkiat tamakku atuarlugit nuannernerutigunaraat nalunartanngilaq malunnartarpoq. Ja, tassami inuusuttut isoriniarlugit taamatut oqanngilanga. Nammineq qallunaatut atuarsinnaalluni tamatta nalunnginnatsigu qallunaatut atuakkat nuannersorpassuaqartut. Aammalu kalaallisut atuagassat suli ikippallaartut. Kisianni aamma una pissutaatittarpara utoqqasaanerusut atuarusukkaluarlutik atuagassaaleqilernerannut massakkut pissutaasut ilaat immaqalu kalaallit oqaatsiminnik atuilluarsinnaanerunerata aamma ajoqutigisaasa ilagigaat allattaatit allanngortinneqarnera. Utoqqaanerusorpassuit kalaallisut atuakkanik atuarusoqaat, atuagalliutit Sermitsiarlu allat taakku aviisit tamanit pisiarineqartarput. Kisianni nalunngilara ullumikkut utoqqaat ilaqartut atuagalliutit ima allattaatimik nutaamik annertutigisumik atuilermata ilarpassuit atuarumajunnaarlugit imaappoq. Allattaasik taanna utoqqaanerusunut ima ilungersornartigaaq kisianni ilungersorujussuarluni atuarniarlugit atuarlugit tupinnanngilarlu utoqqaanerusut taanna qasugisormassuk. Inuusuttulli meeqqallu taanna aallaqqaataani ilinniaramikku soorunami taakkununnga oqinneruvoq kisianni nalunngilara aamma oqartoqartartoq. Meeraqartut suli arlaqartunik allattaatsimik ilikkarsinnaanngitsunik allattaatsimik nutaamik uffa oqartaraluartut meeqqat sivikitsuarakasimmik ilikkartaraat taanna allattaaseq. Taamaattumik isumaqarpunga oqaatsitta taamatut atorluarnissaannut, pitsaasumik atornissaannut taanna allattaaseq aamma ajoqutaasimasoq. Aammalu utoqqaanerusorpassuit kissaatigigaluaraat allattaasitoqaq uterfigeqqikkullu imaluunniit allattaasik taanna nutaaq ajornannginnerusunngorlugu pitsaanerusunngorlugulu iluarsaqqinneqassasoq. Utoqqaanerusut allaat ilungersornatik atuarsinnaanissaannut aqqutaasinnaalluni. Ilitsoqqussat sissi siullermik oqaaseqarnerminni taavai. Taava tassani assersuutitut taavai ilitsoqqussat tamakkua soorlu piliniartarnerit aniserluni imaluunniit eqalliartarnerit kipparluni. Taava aamma aavartarnerit soorlu tamakku. Taava tassunga tunngatillugu pinngortitami mianerinninneq tikinneqarpoq taanna aamma nunatsinni ullumikkut. Qangaaniilli qularnanngilaq taanna ileqquusimasoq ingerlateqqinnissaa kissaatiginartorujussuusannguatsiaraluarsoq ilissiulluni. Una siullermik piliniartarnermut tunngatillugu eqalliartarnerit, aavartarnerit, anisersimaartarnerit, kippartarnerit, mannissarniartarnerit tamakku immaqa taatsiaannannginniassagatsigit isumaqarpunga arlassi immaqa kinguleriarlutilluunniit tamakkuninnga misigisannut nuannersunik qiimaallatsitsisinnaasut immaqa pilerilersitsisinnaasut immaqa oqaluttuarsinnaagaluartusi. Ja, isumaqarpunga ilakka. Taakkununnga oqaluttuassasut piukkunnarsuuvoq. Piniartaat tungaa annerusumik nalunngilara kisianni. Uanga piniakkakka. Inuunaat tamakkerlugu sammisimagamikku. Nammineq oqartarpunga uagut piniartuusut. Uagut nalunngilarput pinngortitani tamani pingaarnersaalluta. Kisianni piniakkat ilaasa periaasiat uagut ima unammillersinnaanngilarput. Soorlu misigissutsitsigut naleqqiullugu. Taava oqalualaartilaarsinnaavassi puisit qanoq salitsigisut. Taamaattarput piniartuusugut uagut. Sumulluunniit anisariaqarluta illoqarfimmiuaarlugu. Allaanut arnaalaartillugu kisakkulluunniit puisit qanitsillugit. Mianersuutigisarparput pujoq. Uagut ingerlasoq. Puisit naammatissagatsigu qattunit. Aamma nalunnginnatsigit tamakku puisit qanoq qingaatigisut. Uanga tupigusuutigisarpara assorsuaq qattunganersuarmik taama qillariinnermik qajartormat. Qajaq silamiittuaannarpoq pilataalu tamarmik. Kingaat. Qanoq qattungatigisumik aqqut eqqorlugu puisit nuiguni. Kisianni naalluni. Anueqanngitsoq. Qanna aqqutaat. Nassuq kiinnaqqarlu. Takunninngikkaluaruni. Aamma puisit kalaqisarneqanngikkallarmata. Tikeqqaat tulleqqami siullermik tikeqqaat eqqaammat immaqa puisit. Aqqutigisaat, aqqutigineqarput sualummik aataat tikeqqaat. Siulliit sangusarput. Tamanna uanga arlaliarlunga paasisarpunga. Uanga puisit avianniikkatsiaqqaat. Ingerlaartarfiginnginnitsi. Taava kingulissat mattaasa aqqutaanna tuallattarpaat. Ukalu iserteqaat tassunga sangusimasut. Soorlu aqqut sinillimmami. Mitilluunniit aamma taamaapput. Immaqa timmisarput aqqusinnaaqarput eqqaatigut. Saqqummiunneq suli mitit aqquttuut niorpaat. Takusaaluppakka mitit avasinnerusukkut ingerlalersimasut. Tassa taamani tassa aqqut allat atulerpaat. Sisaannakkuaat. Assorsuaq taamatut uumasut tupigusuutigisarpakka. Piliniartarnermut atatillugu uanga eqqaatsiassavara angummersigama aamma Uummannami suli piniartorpassuaqartoq. Tassalu upernaleraangat aniserlutik. Ilaanni Uummannap illuatungaanut. Ilaat ungasinnerusumut. Taamanna pingaartumik puisit neqaannik nikkulillutik. Assut piliaqangaatsiartartut taamanikkut angumeraakka. Allaallu Uummannami nikinngitsortaasut. Uummannap qeqertannguit pingaartumik aappaa nunamut atalersinneqanngikkallarmat. Qaarsortannguit tamakku manioraarlugit puisit neqerpassuit piliarisaraat takusarsimavakka. Qangali ungasiani isigalugit qernalaannguarsi tassa tamakku nikkorpassuit. Kisianni ajoraluartumik massakkut taamaaliortunik takusassaarup naak akuttusuunik tikaagulliunik nikkut neqaat eqqarsaatiginerullugit taamaattunik nikkulisoqartaraluartoq. Aamma aminut tunngatillugu piliniartarnermi taalaarusuppara qangaanerusoq ukiuunerata nalaani piliarineqartartorujussuupput soorlu ammit atisassiaralugit assigiinngitsunik unniliaralugit, tungujorsialiaralugit, perisaaliaralugit aammalu atugassiaralugit. Tassa tamakkunani piliniartarput sukkulluunniit aasap ilaatigut imaluunniit ukiut ingerlanerat ilaatigut tiguinnarissanik amernik atisartaarnialeruni tassa tamakkunani tigusiinnarlutik panertereersimasunik piliareersimasunik pisassagami. Kisianni massakkut ajoraluartumik aamma tamakkua ilami akuttoqaat unnernilluunniit inniani, perisaalianilluunniit, tungujorsialianilluunniit massakkut takuneq ajornarsingajapput. Ilissi ilitsorularassi ullumikkut imatorsuaq pisiassaqanngilaq, pisiniarfinni qerititsiveqanngilaq. Taamaattumik taanna piliniartarneq tikikkassiuk aamma atisat imatorsuaq pisiniarfinni ullumikkut taamarsuaq soorunami atisassarsiaqassaaq annoraammat pisiarineqarsinnaasut nalunngilakka. Ineriikkanik imatorsuaq peqarunanngilaq. Taamaattumik pernaat aamma taasaa taanna ammit atorluarniarneqartarnerat. Tassa imaappoq ukiut kaajallallugu pissaqarniarneq eqqarsaatigalugu. Taamatullu aamma taamanikkut ilissi meeraallusi inuusuttuaraanngulerlusi misigisasi ukiut ingerlasarnerani pissaqarniarneq eqqarsaatigalugu. Qularnanngilaq assigiinngilaassapput nunatsinni assigiinngitsuni pisuugassi. Naluara taanna tikissanerput imaluunniit Attannguaq oqaatsinik tunngatillugu allanut oqartoqassanersoq. Sissi oqarniarlugu. Tassa taanna piliniartarnermut tunngatillugu, piliniartarnermullu tunngatillugu. Illoqarfinni soorlu tamanna tammariartuinnartoq. Taava nunaqarfinni suli piniartoqarfiusuni soorlu ukua oqaatigereerigaat suli atorneqarput. Kisianni uagut soorlu illoqarfiup avataani najugaqartugut uanga savaateqarfimminngaanniit pigama. Isumaqarpunga suli una qanga siulitta atugarisaat atorlugu. Soorlu niuertoqanngitsumiikkatta aammalu nammineq illoqarfimmukanngikkatta suli pisinnaanata. Suli ileqqorigatsigu nammineq pisatsinnik nerineq. Soorlu aalisakkanik, aalisagartussagutta, taava angutitagut aalisassapput, taavalu pissarsillutik. Assigiinngitsunik piniassapput, aqissit, ukallip aamma piniaqqusaaffiani. Soorlu tamakkua assigiinngitsut. Suli ullumikkut tamakkunani nunaqarfeeqqani minnerusumik atorneqarput. Illoqarfimmili taamaaliorneq ajornanngilassivoq, tassa kisianni nammineq pisiniarluni taanna pisariaqalerami. Isumaqarpunga illoqarfimmi tammaleraluartoq nunaqarfeeqqani minnerusumik pingaartumik inukitsunnguani suli taanna siulitta periaasia atorneqartoq nammineq pisanik imminut inuutinneq. Taavalu taanna oqaasiinnangajanngulersoq qularnanngilaq aamma qallunaat soorunami atortassavarsuti. Soorunami atortaqaarput ilaanni. Aamma imaanngilaq tassa asimiikkatta siuligut ilaarlugit inuusugut. Tassa savaatillu arlalippassuit ima pigissaartigilerput illoqarfimmisut qerititsiviit, errorsiviit, køleskab allallu tamakkua illoqarfimmiutullu pigilerneqarput taamaalillutillu illoqarfimmi inuuneq iserfigisutut ippaat. Kisianni tassa taanna allaassutigalugu sunik namminneq piniakkaminnik suli piniarsinnaammata illoqarfik kisiat isumalluutiginagu. Una qangaanerusoq ukiut 50 kingumut utertikkaluarutsigit ukiut ingerlasarnera pissaqarniarneq eqqarsaatigalugu tassunga piliniartarnermut tunngatillugu. Ukiup allanngorarnera soorunami najoqqutaralugu, ukiup allanngorarnera najoqqutaralugu tamakkua pisassat assigiinngitsut pissarsiariniarneqartassapput toqqorterneqarlutillu. Soorlu oqaaseqaatigisassinni nutaarsiassaleriffitsip ippassaanik taaneqartoq. Taamatut piliniartarnermut tunngasumik allanik oqaasissaqarpisi taanna peernaataareerpaa soorlu neqinik panertereerneq nammineq isumaniartarneq taakkuinnaasimagunanngillat. Tassa uagut piniartuusugut pisaqaraangat soorlu allunaat atugassanik qanoq puisimik alissatsinnik ilaannilu imaat soorlu atugassanik. Taamanikkut qajattartuulluni isikkoqarneq ajornaqigami. Tamakkuninnga nitsinni pisaqartartilluta upernaakkut. Amii tunniunneq ajorpugut ukiumut qarlissamaatigut. Tassami piniartuusugut qimussilluta pisugut ukiup ataasiinnarmut qarliilugu taama taama oqarsinnaavugut. Imaanngikkaluarpoq peqqissaarnani. Soorlu uanga oqarsinnaaguma. Ukiut tamarluinnaasa qajaq amappaanut taanna. Tassa sikussamut aamma nungullariartortarami. Uninngajuittuulluni ataami qanimut ukiumut ataatsimut naammaannarpoq. Tassa aamma panerserit piassanatik uanga piareertarnermut uninnganisarpoq taama. Ukiumut naammaqqalluinnartarpakka ima qaannamaami. Taamaattumik tassa piniartammat sillimmateqartuaannarpugut soorlu tamakkuninnga aamma pisaqartaratta. Taamaalilluta pisatassagut tiguinnarinngorlugit piareersartarpugut ukiumut. Taamaattumik suna pissanguttuusaa amissaguttaluni noqqaalunniarneq ajorpugut ilaatigut kiattuna amissannguamik taarsigassarsiarlunga. Soorunami piniartut ilaat taamaattarput. Aamma inuit assigiimmik taama inuunnginnamik. Ila. Ajornannginnanga oqartarpunga uanga. Uanga tassa pinialeqqaaramali piniakkama qanittorujussuugaanga. Tassa ilaanni upperisaasarpara. Angullunga, angullunga, sualimma puisinnaanani asami. Sinillunga sinnattorama puisimik pisaqarlunga. Ataaseriagiinnarsinnaanngilanga nalaattortut. Aamma tassa aappaa qajartorlunga. Puisinngaamik takunngivillunga. Ilaanni aamma taama puisaarutigaavillunga. Siutumi illuatungaa, talerpiatungaa aviuppat. Tassa nittarpunga ilimattallu. Ilaanni tassa nuisoq. Periagassanngorartoq paariinngikkaluarluni. Tassa piniartup imaat, ila periaasia. Piniakkamillu tunngasusia. Tamakkuninnga aamma ersiuteqartarpoq. Tassa taakku piniartorsuugamik, piniartoqarfimmiittortuugamillu tupitanngilaat tamakkuninnga ilisimalluartut oqaluttuarmata. Uanga piniartooqqajaanngilanga. Aa, aa, utoqqatserpunga. Piniartoqarfimmiuvoq, suu. Kisianni piniartoqarfimmiuvoq, suu. Kisianni uagut oqarsinnaavagut ukiuni kingullerni aamma Kalaallit Nunatsinni inuutissarsiutaalersimasoq Kujataani savaateqarneq. Soorunami inuutissarsiutitut allatulli aamma mianernartigalunilu iluamik pinianngitsunik iluatsitsiffiunngilaq. Soorlu Mannersi oqareersoq piniartoq pikkorissoq qanoq iliorluni pisariaqartoq. Aamma soorunami savaatilik pikkorisariaqarpoq. Savaatiminik inuutissarsiutiminik iluanaarumalluni. Soorlu aamma soorlu piniartut aamma ilaat piniarnerluttartut aamma soorunami savaatillit akunneqartarput aamma pikkorivinngikkaluarlutik kisianni ingerlatissinnaasut. Taanna savaateqarneq aamma ukiut naavillugu suliassaqartitsivoq inuutissarsiortunut tamakkununnga. Soorunami suli atorneqarpoq ilaatigut taamatut piliniarsoorlu aalisagaqarpat piffissaqarunillu arnartai pingaartumik taakkuussapput tamakkuninnga piliniuteqarlutik piliniartut. Kisianni angutit ima suliassaqartigisarput ukiu naallugu. Ukiut aggorsinnaavarput imaalillugu savaateqartut suliffissamikkut. Oqarsinnaavugut ukiu naavillugu savaatilik feriarfissaqanngilaq. Soorlu pingaartumik avannaamiut aamma ilaatigut immaqa maani avannaamiuunngikkaluartullu ilaatigut isumaqartarput. Tassa savaatillit inuulluataaginnarlutik feriarujuinnarlutik inuusut savaatillit arnartaat ingillutik assatsarliarusaarlugit tassa ulloq naatsortaraat. Taama ittorpassuarnik isumaqartoqartarpoq. Kisianni, suu, tassami nalugamikku, aamma nalusagut taamatut isummerfigeqqajaasaratsigit paasitinnagit. Kisianni savaatilik imaappoq. Tassa immaqa ukiakkuminngaanniit aallartissinnaavugut ukiulernerani soorlu novembari aallartippat. Apeqqutaasartorujussuuvoq aamma sila qanoq issusia. Novembarip immaqa apiniarluni allatullu sila ajortarluni aallartippat pinngitsoorani savat katersorneqassapput. Taavalu paarineqassallutik savat inaannut isertillugit, nerisillugit, unnuisillugit, ullaakkut anisillugit, taavalu ualikkut isaateqqillugit, ilaanni nammineq aggertarput, kisianni aamma ilaqartarput, kisianni aallugit aggertartunik. Ullormut savat inaat saligaatsuutinniassavaat neriffiit salillugit, nerisussaat piareersaaffissatit taakkua. Taavalu tassa qaammatit arlaqartut savanik paarsisinnaavoq savaatilik sila qanoq issusia pissutigalugu. Ukiorissaarpat imaassinnaavoq ukiup ilaani qaammat arlerluguluunniit silami aniiginnarsinnaasut savat. Kisianni soorunami takusaqattaarlugit paaralugillu. Taava taamaalilluni ukioq anigorpat upernalertarpoq. Tassalu upernalernerata nalaani taakkua sila ajunngissimappat upernaarlu siusissimappat tassa silamut anisinneqartarput nammineq tamaani qeqqaniissapput kisianni takusarneqartarlutik. Taava taakkua naammassippata nunalerineq aallartinneqartarpoq. Soorunami savaatilik, savaatinik inuutinniassagunigit ivikkanik katersisariaqarpoq sapinngisannguanik tamaat. Kalaallit Nunaat narsalissuunngilaq kisianni savaateqarfiit tamarmik qallunaatsiaat qanga nunaqarfikkuiniipput. Taamaalillutillu ilarpassuit narsaateqangaatsiarlutik qanga qallunaatsiaat ujaraajarsimasaanik. Kisianni tupinnaannartumik ujaqqanungunni ajorput. Nalunngilara savaatillit ilaaqquajasaaginnarluni oqartoq immaqa ujaqqat erniortartut. Tassali ujaraaruni ajungaarmata. Uffa ukiut tamaasa suliaralugu ujaraajarlugit assallatserlugit ikkussuiffigalugit. Taavalu naatsiiviit suliarineqartarput aamma taamatut soorunami assallatseqqaarlugit ikkussuiffigalugit. Assigiinngitsunik kartoffelinik aruanik grøntsagillu assigiinngitsunik naatitsiffigineqartarput. Savaatillit arlalippassuit ukiumut namminneq kartoffelinik aruakkunnillu tamakkununnga pissaqartittarput avataani illoqarfimmi pisinngikkaluarlutik naammattunik. Allaat ilaanni ima amerlatigisarlutik ilarsuit illoqarfimmiunut tuniniarlugit iluanaarutigisarlugit. Taava taamaaligaangat tassa juuni nallersimasarpoq. Taavalu tassa savat meqquiarfissaat nallersimalluni. Savaaqqallu nalunaaqutsersorfissaat. Tassa taanna ulappuffiusortarsuuvoq aamma juuni. Tassalu juuli immaqa aallartilluguluunniit. Taavalu tassa juuleqalerpat aasarissaarsimappat tassa ivikkat naallualereertarput. Taamaalillutillu suli juulinaanngitsoq aamma ivikkarineq aallartereertarluni. Taavalu suli ivikkarineq, aamma katersuineq naammassinngitsoq. Savanik tunisineq, savaaqqanik tunisineq aallartittarpoq. Taamaalilluni savanik katersuisariaqalertarlutik. Massakkut september, aggustisi, oktober allaat ilanngullugu. Tassa ukiut taama savatilinut ingerlasarpoq. Periarfissaqanngilaq imannak feriarujoorluni taakkua akornanni. Aamma soorunami sakkuutit assigiinngitsullu akunnattoorfimminni suliarisarpaat. Akunnattuulaarunik suliassaarunavianngillat. Inoqanngitsumiikkaluarlutik sulineq taanna nammineq aliikkutaraat. Tassa taama ersersinniaannarpara una savaatillit isumaqarfigineqartarnerat ilaatigut qanoq eqqunngitsortaqartigisoq. Tassa ukiut tamarluinnaat aggoqqissaarlugu suliassaminnik aalajangiiffigisarpaat. Soorunami nuliaasut illup iluani suliassaqartuaraluarlutik aamma pingaartumik inuusunnerusut uiminnut ikiuuttartorujussuupput. Allat savat nerlersornerani. Allaat massakkut nuliaasut inuusunnerit traktorinik ingerlatsisarput. Taamaalillutik uagut ikiorlugit traktorinik assallatsarisut allatullu ikiuillutik. Tassa massakkut aamma maskiinakujuppassuit assigiinngitsut savaatillit arlallit pigilernikuugamik taamaattumik uagut qanga ukiut makku 40 matuma siornatigut aallartinniarnitsinni oqinneralaarlugu kisimi massakkut savaateqarneq ingerlasinnaanngorpoq. Una pissutigalugu aamma inuusuttut Islandimut aallartinneqartarnerat ukiorpassuunngitsoq matuma siornatigut aallarnerpoq. Immaqa ukiut 10 15 missaanni. Massakkut aatsaat soorlu malunniukkiartulersut taakkua inuusuttut aamma Islandimi ilinniarsimasut namminneq ilinniakkatik najoqqutaralugit. Tamakkua angumminnik ilikkakkatik saniatigut ilaartorlugit taamatut ingerlatsisinnaanermut. Aammalu una uanga ilaanni pissutaatittarpara qangaanerusoq savaatilik Arlaannilluunniit erneqaraluaruni tassa ernerit tamarmik savaatiliusussaapput. Immaqa apeqqutaanngilluinnarpoq savaatiliissalluni piukkunnarnersoq. Kisianni massakkut imaalerami taamanikkut aamma inuusuttut periarfissaqannginnamik. Massakkut periarfissaq ima amerlatigilerpoq aamma savaateqarfimmiunut allamiunullu. Sunut soqutigisaminut ilinniariartorlutik aallakaasinnaapput. Taavalu piukkunnartoq immaqa ataaseq tassaasarpoq angummi sulianik tigusisussaq. Tamakku assigiinngitsorpassuit pisuullutik savaateqarneq massakkut pattajaannerujussuarmik ingerlalerpoq. Aammalu siullermik ivigaannaat isumalluutigalugit pigaluarluta soorunami ukiorlukkaangat sava ivigaannaat inuussutigisinnaannginnamik ilungersornartaqaaq. Kisianni Danmarkiminngaanniit qallunaaminernik taasarpagut tassa uumasut nerisassaat kraftfoderinik taaneqartartut. Tamakkua pisalernerisigut qanorluunniit ukiorlutsigigaluartoq. Sava inaatigissaaraanni, savani paarsilluaraanni, naammattuullutik neriussaqartikkaanni aarlerinarunnaarpoq. Massakkut angusat taama angitigisut oqaatigisinnaavara savaatillit tungaanit. Isumaqarpungalu kulturitta ilagileraa aamma taanna savaateqarnermut inuutissarsiut piniarnerup aalisarnerup saniatigut. Kulturitta ilagilersimasaa tassa ingerlateqqinneqartoq, ingerlateqqinneqartuartussaasorlu qularnanngilaq nunatsinni taanna apuussimassasut taamaalillugu oqaluttuara. Aatsaannguaq oqalunnissi ilaanni Mannarsillu Sissillu aamma tikillatsiarpaat pinngortitami mianerinninneq. Tipi uumasut nujorrassutigisartagaat, nuussutigisartagaat. Pinngortitami mianerinninneq taanna piniakkanik soorunami aamma attuumassuteqarluinnarpoq, Sissillu aamma eqqartuineranut ajoqutaralugu aamma pinngortitami mianerinninneq inuuniarnermut attuumassuteqarluinnarpoq ulluinnarni. Ullumikkut pinngortitami mianerinninneq immaqa oqaaseqarfigineqarsinnaavoq qangamut naleqqiullugu allanngorsimaqqisoq. Immaqa inuussutissarsiutiginagu inuussaatitsinni kingornutakkatsinnut pisimanerlugu taamatut saniatigut piniarniarneq sammineqartorujussuummat inuussutissarsiutigivinngikkaluarlugu tamakku pissutaasimaneq soorunami atortut allanngoriartornerat qularnanngilaq pissutaasimassasoq. Isumaliorpunga uanga soorlu uatsinnut tunngasut tamakku piniakkat. Uanga piniartutut taaneqarsinnaajunnaarpunga. Ujalukkiit teqeqarnera pillugu nakussap nillertumeqqujunnaarmanga. Aamma tassa qajaq piniutigiunnaarpara tamanna aqutsigalugu. Allaat suli taama pilerisinnaajuarlugu. Imaappoq Ilulissani nooqqaarsimaleratta meeqqakka sapaatikkut ima ilaanni angalteqarama allaratta taakku iluaqutigisartorujussuupput. Kisianni Ilulissanileqqaarama, leqisiniaqqaarama assut kanngusussimavunga. Isumaliorama inuutillunga leqisiniassananga. Kisianni massakkut kanngugiinnarpara illigaarlunga pisiniartarama. Tamakkuninnga. Ja, tassa taamatut pinngortitami mianerinninneq ilumut taanna pingaartorsuuvoq. Uangalu naatsumik imannak akisinnaavara. Pinngortitarsuarmik alianaaginnilluni isiginnaartarneq. Nipaatsumik allamik akornusersorteqarnani qanoq pinngortitarsuaq kusanartigisoq isigalugu. Taassuma nammineq pisussaatippaatigut pinngortitaq taama kusanartigisoq mingutsernagulu isaortissanngikkipput. Isumaqarpunga taanna inuit amerlanerusut misigisartuugaluarunikku taamaaliussagaluartut. Aamma una eqqarsaatigilaarlara maani inoqanngitsuineq eqqarsaatiginagit illoqarfinnilu tamakkua eqqaani taamatut pinngortitami mingutsitsinerit eqqaanersuillu. Pissutaavarput siornatigut kalaallit eqqagassaqanngaanngillat. Atortoqannginneq pissutigalugu soorlu uagut inuussunitta nalaani niuerniassagutta makkarinersiniarluta qaqorsaamik aqitsorsiniarluta. Puussaqanngilagut pappialamininnguamik imaattumik uuttornissaanut puulaartarpaat. Allatullu imanna plastikpuusinik allarpassuarnillu siullermilluunniit puussiaqanngilaq kisianni uagut suli meeraalluta imaluunniit inuusuttuaraanni nalaani aatsaat puussiat atulerput. Massakkut ima eqqagassat amerlatigilerput eqqarsaatiginngillugu suna tamanut eqqarneqartarlutik. Aamma taanna mingutsitsinermut pissutaasutut oqaatigisinnaavara kisianni soorunami inuup nammineq eqqarsaatigisariaqaraluarpaa Pinngortitaq taama kusanartigisoq asuli tamakkuninnga eqqaavigalugu mingutsissannginnamiuk. Aammalu ajornanngilluinnarpoq igitassat ataatsimut katersorlugit maani asiarsimagaanni ataatsimut katersoriarlugit angerlaallugit eqqaavimut ilillugit. Inuit taamaaliortaraluarami taava pinngortitarsuaq alianaassusia aserorternagu taamatut alianaanneratut alianaatigisinnaasinnaagaluarpaat. Nunarsuarlu uagut tassa illoqarfeeqqaniikkallaratta Ilulissani nuunnissarput tikillugu atugarput. Soorlu neqi taamanikkut imaakkitsigaaq kiilumut 25 euro. Qiilukkamatta 1 krone. Ilulissani nuunngitsiarlunga taamaallaat pingaarnerpaamik 10 kronereermat taamatut. Tamakku piniartugaallaratta aquutaalummik piniarnagit qanoq pisaasaatigit. Uanga ukiut tamangajalluunniit aasiit qiiluartartuugama soorunami piniartuugama. Sassaqanngikkaluartarlunga qaannami. Taava pisaqaraangatta inuit taama pissagamikku. Ja taava kulik pillugu tassa inuit pissaat mattaa. Agguagassaat pilattut. Imaluunniit ima illoqarfimmi illit ataasiakkaarlugit. Nammineq pilakkuni taamani. Taava ila nammineq inuup pisassaa ningiusartut saniatigut. Aamma illoqarfikkuutaartumik illit taamani soorlumi illutsigut eqqaani seqqaamik taamani uannalunni. Sinnitsiarlugilluunniit. Ukiumiluunniit ajornartillugu. Pisaqarnut tamarluinnaasa illit tamarmik pajuttarpagut. Tassa. Taamaappoq. Ilaanni annertuumik uanga tunniussarpunga. Aamma ukiumi sinnerusaqartuaannartarpunga. Assut painiarneq nuannaarnerlu takkuttarpoq taamaalilluni. Kisianni tassa massakkut neqimat akitsortigivoq. Allaat qiilukkut neqaa 20 kronereerluni kiilumut. Mattak 60 kroner. Tassa imaappoq aquuterilaat piniutinngummata atortugaat akisuunermut allatut ajornartumik tassa. Illoqarfimmi taamaalioqaaq. Aamma sulisut akissarsiariusaartorsuanngoramik massakkut. Tamakkuutillutik akisuusaqannginnamik. Taamaattumik sulisartuunani piniartuinnaareersimalluni utoqqatsinnut assorsuaq ajorpoq. Taama akeqarfissutigilermata. Uanga aamma Mannarsuaq Paasi tapersilaaginnarlugit oqalaallugu. Uanga aamma angumeraakka Uummannami taamatut ingerlasartut kanga illoqarfik inoqarpallaanngikkallarmat taamanikkummi inukitsunnguuvoq illullu arlaqanngitsunnguullutik. Allaat puisinnguamik ataatsimik pisaqartoqarpat pajuttuutigineqartarpoq taamani illunut taamaalillutillu. Taanna pisaasoq eqqarliunngikkaluartulluunniit tamarmik nerisinnaasarlugu. Taavalu ukiukkut aamma taamanikkut sullueqarpianngitsorsuugami taavani suliffissamik assut ajornarsaramik ukiuunerata nalaani pingaartumik sikkorlutsillugu akissarsiorfissaaleqinartarami. Taamani ajorsartoqalerpat illut arlaannik tusarunik ajorsartoq taakkunngooq kaapput imaluunniit sumik kalaajunermik ajorsaateqarput. Taava tassa tamakkununnga pigisaqartut piliaqarnerit akisut eqqarsaatiginagu ajorsaatigisaanik ikiortarpaat. Taamaaliortut taamanikkut pigisat ataatsimut pigisutut illumit ingerlattarpaat. Tassa taama oqarlunga tapersitsiaannarpara. Tassa massakkut eqqaallugu aamma qattarsinnaavara nuannaarlugu ilaanni eqqarsaatigisarakkit. Sulikkangimmat uanga kilometeri arfineq-marluk arfineq-pingasut ilaanni anisartarama illoqarfik qimallugu. Tassa puisit kisimiilluni piniarsaralugu nuannertaqigami qajaqateqarnani. Tassa taamatut pisariaqarpugut immikkoorniartartugut puiseqartut. Ataasiarlunga nuannarisimavara suli anisernetta. Kujotuleqani siullermik. Kangimut piniartut tallimat ilagalugu piniarilaaratta. Taamanikkut aataarsuilivittut kussartiinnarlugit tunisaratta Qeqertarsuarmi pisassaat. Taamanikkut aataarsuaq 10 kroninnaqarami. Inaluai aqajaru kisimi peerlugit. Ila, immialu. Peerlugu. Taamanikkut ulluni pingasuni ulikkaaratsigu angisoorsuugami annaassiniussuit tamakku Jyllandip sineriaani oqitsutsiat angisoorsuit. Taava tassa maskiinerlunga angallassigakkit. Tassa taamanikkut taakkuulluni piniartallit. Imaat. Ulluni sisamani. 65-eratta. Tamaasa iluitsuutillugu usialuutsillugu. Taamanikkut uanga tassa 25-ertarigakkit. Taava tamaasa iluitsunngorlugit tuniakka. Taava 250 kroner. Massakkut tassami tunissagaluaraanni. Massakkuusuugaluarpoq. Niahappasuugaluarpoq. Aamma taamaallunga amerniarpunga 30. Atatsikkut 60 kroner. 60 kroner. Ja, tassa taamani pissutsit taamaapput. Taamatut peqaqatigiinneq soorlu taanna eqqartugaat. Taamanikkut atuussimasut una pissutaavoq taamani ilaqutariit illumi ataatsimi arlanissuullutik najugaqartarmata. Taamaalillutillu suut pigisatit tamaasa pigeqatigiittarlugit. Kisianni tamanna tammariartulersimavoq inuusuttut nammineerlutik illoqarusul ilaqutaqaleraangamik angajoqqaaminniikkunnaarlutik nammineq illoqarusulerneratigut. Taavalu massakkut takusinnaavugut qanoq taava illorsuarsuit blokkersuit allallu inuppassuarnut imminut ilisarisimanngitsunik allaat inoqalerput. Taamaattumik taanna peqaqatigiinneq ullumikkut atorsinnaanngilluinnarpoq assigiinngitsorpassuit pillugit aamma. Qanoq aningaasamik, akitsortigisut, pilas akitsortigisut. Aamma illoqatigiikkunnaarlutik ilaqutariit ungasissorujussuullutik inuulerneratigut. Taamaattumik isumaqarpunga taanna peqaqatigiilerneq. Illoqarfinni atulernavianngitsoq kisianni nunaqarfinni minnerusuni suli atuuppoq. Taama ilaqutariit illoqatigiinngikkaluarlutilluunniit imminnut suli peqaqatigiittutut misigisimasarput assigiinngitsorpassuartigut. Una aatsaannguaq Sissip tikitsiagaa pinngortitami mianerinninneq. Isumaqarpunga oqaatsit tassani anitai assut soqutiginaateqartut. Tassa nalunngilarput qanoq iliuuseqarluni paasitsiniaatigineqartarpoq aningaasarparujussuit atorlugit allagartalertarsualiornikkut, atuagaaqqiornikkut, pinngortitami minguitsuutigut tamakkuninnga eqqartuulluni. Tassa taanna kisianni sakkussaq allaat Sissip eqqaasaa sakkugineqartoq tassami immaqa qangaaniilli mianerinninnitsinni immaqa toqqammaviusimasoq tassaavoq. Nammineq pinngortitami minguissusia najuussorlugulu isiginnaarlugulu najorsimagaanni. Immaqa taanna inassutigerusunneqarsinnaavoq makkununnga allatigut paasitsiniaanerparujussuarnik sanilliullugu tassaasariaqartoq. Meeqqat sapinngisamik peroriartortut tamarmik pinngortitami minguitsoq misigisariaqaraat. Ilaasa ilitsoqqutiinnassagamikkit illoqarfimmiut maanga asiartanngikkuni tassa pinngortitaq tassa taamaappoq illut akornanni qanoq perajuit amerlatigisut. Immaqalu kisianni eqqarsariarfissaqartassallutik asiariarlutik pinngortarsuaq minguitsoq takugaangamikku. Ja, isumaqarpunga meeqqat ilaannut taamatut angalaartaaserneq iluaqutaasartoq soorlu aasami aasat tamaasa meeqqat atuartut klassikkuutaarlutik angalatinneqartarput savaateqarfiit aqqusaartorlugit ilaanni ima unnuiffigalugit poorsualiinnarlutik ivikkat akornanni sinillutik. Aasaasaqigami qiianerneq ajorami ajorneq ajorpoq. Soorlu tassani takusarpaat qanoq savaatillit eqqaminnut eqqiluitsuutitsiniarlutillu sumi asuli maanga eqqaanngissusiat. Isumaqarpunga illoqarfimmiuaqqat taanna ilinniutigisaraat. Kisianni tassa inuppassuit illoqarfimmiorpassuit tamakkununnga savaateqarfinnut takkutiuitsuugamik. Taanna aamma oqarnianngilanga tassa savaateqarfiit kisimik eqqiluitsuusut. Kisianni allanut naleqqiullugit uanga aamma Kalaallit Nunaat annersaarsuaq takusimagakku. Allanut naleqqiullugit eqqiluitsuuneroqimmata aamma una pissutigalugu inukitsunnguugamik. Maanga asuli eqqaanissamut meerartatik ilinniartereertaramikkit, meeqqat suli meeraallutik ilikkartaramikku taamaaliortariaqarlutik. Isumaqarpunga taanna meeqqat taamatut angalaartitaasarnerat tamaanga nunamut ima sorujuitsumut pinngortitarsuarmut alianaatsumut meeqqanut taakkununnga sunniusartoq. Kisianni tassa uterunik illoqarfimmi imaattoq takugunikku aamma uterfigeqqittaramikku tassa taanna ajoqutaa. Taanna maligassiuiniarnissaq ippassaq aamma eqqartortakkat ilagisaat aamma tassa taanna meeqqanut ilaannikkut paatsuungassutaassagami oqaraluarluta immaqa ilaannikkut oqaatsitta akerlerluinnaanik iliuuseqarniarsarisaratta. Soorlu meeqqat oqaanniarsarigutsigit puiaasaaqqat imaarussigit eqqaavinnik igissavasi imaluunniit angerlaatissavasi. Taavalu inersimasugut uagut immaqa ilaanni takusarpagut ilagut puiaasaarartorsinnarlutik Ujaqqamik sequmiisut. Meeqqat illuatungaa oqaluffigalugit kisianni iliuutsitsinni allanut takutillugu aamma taanna qularnanngilaq meeqqanik puullaaqinanngitsoornavianngilaq. Tassa taamaalluinnarpoq. Uanga soorlu oqallittarnitta ilaanni eqqaagiga oqarlunga eqqaamagakku soorlu inersimasut namminneq sapikkaminnik meeqqatik inersertariaqanngilaat. Soorlu ila soorlu taanna tassa taava eqqartukkat ilumut tassunga tulluarluinnarpoq. Inersimasoq namminneq taamaaliorsinnaanngisaminnik meeqqanik peqqugaluarunigit, meeqqallu paasiguniuk inersimasoq inerteqqutimik akerlerluinnaanik iliortoq. Qanoq ilillugu ataqqillugu naalassinnaassavaa, tassa taavannga taama oqaasilluartigaluni oqaasiinermik akerlerluinnaanik iliortoq. Taamaattumik uagut inersimasut pisussaavugut imminullu pissussaatittariaqarluta. Meeqqanut oqaatsigut eqqortinniarlugit imaluunniit inerteqqutigut namminneq naammassiniartassallugit. Taava meeqqat paasigunikku ilumut inersimasut inerteqqutit namminneq aamma naammassisinnaagaa. Taanna allarujussuarmik sunniuttarpoq. Taamaattumik taanna pinngortitami mianerinermut tunngatillugu immaqa taamatut oqaloqatigiinnerput imatut naaneqarsinnaavoq inassutigerusunnartoq sapinngisamik meeqqat, inuit ilaqutariit ataasiakkaat tamavitta assigiimmik periarfissaqannginnatta. Soorunami ilaqutariit asimut meeqqaminnik ila asiaqateqartarput kisianni ilaqarpugut aamma taamatut periarfissaqanngitsunik, taamaattumik atuarfitsigut taanna inassutigerusunnassooq sapinngisamik meeqqat atuarfimmi aqqusaarsinerminni illoqarfimmiut sualummik taamatut asiartinneqartarnerat attanneqartariaqartoq. Oqaloqatigiinnerup aallartinnerani oqaatsit attutsiaratsigit atuakkiaqartarneq oqaatsitsinnut aamma nukittorsaataasinnaasutut eqqaatsiaannarparput atuakkiat tungaatigut, taalliat tungaatigut, ulluinnarni tunngasuunerusunik aamma tamakkunuuna atuisinnaanermut oqaatsinik immaqa ilinniarfiusorujussuusinnaannguatsiarpoq. Ja, taanna tassa, taanna atuakkiortukissuserput illit siullermik oqaatsinik eqqaagakku. Uanga qamuuna aappaatigut assortukannerpara. Soorunami uagut kalaallit taama ukiut ikitsigisut periarfissaralugit allatullu atuakkiortulissuartut angusaqarsinnaasimannginnerput aamma taassuma pissuteqarpoq. Atuakkiortoqarpugut arlalinnik eqqarsaatigigutsigulu qanoq amerlatigisut inuit taalliorsinnaasut aammalu allagaqartillu atuakkiorsinnaanngortut una neqiterineq pissutigiinnarlugu ilarpassuit kinguartoortaraluartut. Taama ikitsigaluta isumaqarpunga uanga nikagisassaanngitsoq tamakkuninnga soqutigisallit qanoq amerlatigissusiat. Aammalu taamatut kalaallit atuakkiortoqanngissusiannik pissutaatittarpara eqqarsaatigigaangakku. Nunani allani atuakkiortut atuakkiorniartullu periarfissalerujussuupput. Nunanut allanut angalaassallutik. Pissutsit allat tassani immaqa allaatigerusutatik. Nunani allani takusarsinnaavaat paasiniarlugillu. Kisianni Kalaallit Nunaanni taanna periarfissaanngilaq. Kalaallit Nunaanni namminneq nunaminni angalasinnaapput. Kisianni avataanut imannak paasisassarsiorlutik angalaarsinnaasut ikittuarakasiipput. Ugguuna ammaaneqarsinnaagaluaruni aamma kalaallit tamakkuninnga soqutigisallit. Nunanut allanut angalaartittarlugit, isumassarsiortillugit, taava aamma atuakkiortugut amerlanerulissagaluarput qularnanngilluinnartumik. Taannaana uagut takusakissuserput aammalu silarsuarmi avatitsinni takusakissuserput pissutigalugu immaqa atuakkiorisuttaraluartut imminnut nikagilersoorlutik taamatut unittarnerat. Nunani allani pissutsit taama ittut atulersuugaluarpata qularnanngilaq. Tamakkuninnga soqutigisallit atuakkiortuissuanngorlutik atuakkiortunnguussinnaagaluartut. Ulluni kingullerni oqaloqatigiittarnerni saqqummiunneqartut ilagivaat inuusaatsitta, tassa kulturitta, avataaninngaanniit soorunami atortussarpassuarnik ilissi aamma oqaloqatigiinnissinni aatsaannguaq atutsiartarparsi avataaninngaanniit nutaarpassuarnik atortussanik ileqqunillu sunnerneqariartorpugut. Uagut inuusaaserput taamaalilluni tammavissanerluni. Imaluunniit tamakkua avataanngaanniit eqqussorneqartut uagut nunatsinnut inuusaatsitsinnullu naleqquttunngorsarsinnaanerlutigit. Soorunami oqaatigineqarsinnaavoq uanga isumaqanngilanga inuusaaserput avataani tatsini nerinatsinni nungutinneqarsinnaasoq. Aamma oqallittarnerpassuatsinni oqaaseqaatinik assigiinngitsunik taanna ersersinniartarparput. Inuk nammineq pisuussooq, inuiaqatigiillu nammineq pisuussapput. Taama avataani tatineqarnerminni inuusaasertik annaasimagunikku. Uagut inooqataavugut ullumikkut allarluinnarmik massakkut inuusuttut meeqqallu nalaani allaanerulluinnartumik meeraalluta inuusuttuusimavagut. Ullumikkut nungutitaasimannginnatta taama tatineqarneq annertutigaluartoq allarpassuillu pileriaraluartut. Suna pillugu inuusuttut, taava kinguaagut perortut taakkulu ingerlatsilussat. Suna pillugu aamma taakkua inuusaasiat tammassava avataani tatineqarnerinnarmit. Inuusuttut ima nukittutigisariaqarpoq, kalaaliussutsinullu misigisimasariaqarlugu. Qanorluunniit avataani tatineqarluni allat inuiaat allat atortuineq atortoqalerluni, atorluineq atusaqalerluni allallu tamakkorpassuit. Piigaluarlugit qamuuna kalaaliussutsinni illersoruniuk nungutitaanavianngilaq. Inuiaqatigiit namminneq pisuujumaarput. Nungutitaasimassagutta qaqugu pinerpoq. Sissi oqaasii taamatut naatsukullammik. Tassa imaappoq. Ikioqatigiinnikkut, perorsaqatigiinnikkut akiuutissatsinnik kinguaariit tuniuassagutta inuusaaserpullu attattuarniarlugu. Ileqquut inuusaaserpullu taamaalilluni immaqa ingerlaannartussat isumaqatigiissutigisinnaavagut.